Guagliù, vui site uommene, stateme a sentì. Ccà ce sta 'a gente, 'o munno. 'O munno cu tutte 'e leggi e cu tutte 'e diritte. 'O munno che se difende cu 'a carta e cu 'a penna. Domenico Soriano è l'avvocato. E ccà ce stongo io, Filumena Marturana. Chella ca 'a leggia soja è ca nun sape chiagnere, pecché 'a gente, Domenico Soriano me l'ha detto sempre, avessi visto mai una lacrima dint' a chill'uocchie. E mo 'o verite, senza chiagnere. L'uocchie miei so' sicche comm' 'a l'esca. Voi me siete figlia. Me site figlia. Io 'e me nun aggia dicere niente. Voi siete giuvinotte 'e me avite già ntiso 'e parlà. Ma 'e fino 'e quanno tenevo diciassette anne sì. Avvocà, 'e sapite chilli vasce? I bassi? A San Giuvanniello, 'e Virgine, 'o Pallunetto, niro, affumicato, addò 'a stagione nun se respira p' 'o calore pecché 'a gente è assaje e a vierno 'o friddo fa sbattere 'e diente, addò nun ce sta luce manco a miezijuorno, io parlo napoletano, scusate, dove non c'è luce nemmeno a mezzogiorno. Int'a nu vascio 'e chillo, 'o vico San Liborio, ci stavo io con la famiglia mia. Quant'eramo? Na folla. Io 'a famiglia mia nun saccio che fine ha fatto, nun 'o voglio sapè, nun m' 'o ricordo, sempe ch' 'e facce avutate. Sempre in urto, l'uno cu ll'ato. Ce coricavamo senza di' bonanotte e ce scetavamo senza di' bongiorno. Una parola bona, mi ricordo, me la disse mio padre e quanno m' 'a ricordo tremmo mo pe tanno. Tenevo tredici anni. Me dicette, te stai facenno grossa, eh? E ccà nun ce sta che magnà. 'O ssaje? E 'o calore. 'A notte, quanno si chiudeva 'a porta, nun se puteva respirà. 'A sera ce mettevamo attuorno 'a tavola, unu piatto gruosso e nun saccio quanta furchette, forse non era vero, ma ogni vota ca metteva 'a furchetta dint' 'o piatto mi senteva 'e guardà. Pareva comme si m'avesse arrubbato chellu magnà. Tenevo diciassette anni. Passavano 'e signurine vestute bene cu belli scarpe. Passavano, io 'e guardavo, passavano sotto 'o braccio d' 'e fidanzate. Na sera 'ncuntraje na cumpagna mia ca manco 'a canuscette talmente steva vestuta bella. Ma allora me pareva cchiù bella tutte cose. Me dicette ma ma tu perché non. Così, così. Così. Nun durmette tutta 'a notte. E 'o calore. E cunuscette a te là. T'arricuorde? Chella casa me pareva na reggia. Turnai na sera a Vico San Liborio, 'o core mi sbatteva, pensavo, non mi faranno entrare, me metterranno fora 'a porta. Nessuno mi disse niente, ma chi m'accarezzava, chi mi deva 'a seccia. E mi guardavano come una superiore a loro, che dà soggezione. Solo mammà, quanno 'a jette a salutà, teneva ll'uocchie chine 'e lacrime. 'A casa mia nun ce turnaje cchiù. Nun l'aggio accisa, 'e figlie. 'A famiglia. 'A famiglia! Per venticinque anni c'aggio pensato e v'aggio cresciuto, v'aggio fatto uommene. Aggio arrubbato a isso pe ve crescere.